Og við höldum áfram með föstudagsþáttinn sem að þessu sinni tekin upp á veitingastaðnum Glóð á Egilsstöðum. Og hingað komin góður gestur, Arna Björg Bjarnadóttir, framkvæmdastjóri Óbyggðasetursins í Fljótsdal. Eins gott að hafa það á hreinu. Hvað segir okkur Óbyggðasetrið? Ef við bara byrjum á því, hvað þetta? Óbyggðasetrið ferðaþjónustufyrirtæki og við erum að bjóða upp á heildarupplifun, hvort sem að það í mat eða gistingu, við erum með gönguferðir, hestaferðir og síðan núna nýverið þá erum við að opna sýningar líf í óbyggðum og í jaðri óbyggðana. Og þegar þú kemur að Óbyggðasetrinu og þú leggur bílnum þínum á bílastæðinu, að þá gengur við trébrú og þá í rauninu svona dettur svolítið inn í þennan svona gamla nostalgíu heim, eða sem það allavega fyrir sumum. Þannig að við þér blasa símalínunar og svo þegar kemur í bæ að þá getur við hlerað sveitungana og það gamli Reykhófinn, torfhlaðin Reykhófinn, kúahlaðan, torfhlaðin með vindmyl ofan á og síðan getur gengið þarna svæðið og skelltir inn í kaffi ef sopur undir og við erum að eldum til dæmis og fyrir fram að gestina og þeir eru bara í eldhúsinu með okkur og sumir fara síðan inn í gömlu stofunar, betri stofunar og síðan náttúrulega erum við með sýningarnar þá líka opnar alla daga. Það sem maður hefur heyrt einmitt frá fólki sem hefur komið þarna og bara til að áhorfendur skilji hvar Fljótsdalur þetta svona langur dalur og þið eru þannig innst í dalnum. Þetta svona ekki eins og beint svo hinn típikist túristi fer gullna hringinn. Þú þarft að fara lengst inn í Fljótsdal til að komast til ykkar. Já, og það sem ég hef heyrt einmitt að fólk kemur og upplifir sig bara að labba inn í gamla tíman. Já, það við njótum þess verulega þegar að fólk nær að upplifa það og gestir svo sannarlega að upplifa það. Og við erum í raun og veru staðsett inn í Afdalnum, Norðurdal í Fljótsdal, þar á innsta bænum. Og síðan erum við bara með óbyggðirnar í raun og veru í Bakareinu, stærstu óbyggð í Norður-Evrópu. Og erum búin að stika gönguleið í samstarfi við Laugafell sem fjallahótel hana fyrir ofan okkur. Stika gönguleið alla leið inn á hálendi, setja klá yfir Jökulsá í Fljótsdal, brú aðra þarna á leiðinni og þegar síðan komið upp á hálendi þá ætla að liggja bara leiðin til allra átta. Þannig að þetta náttúrulega bara algjör útivista paradís þannig í kringum okkur. Hvernig kviknaði þessi brjálaða hugmynd? Góð spurning! Hvað þátturinn langur? Við fengum þessa hugmynd, við vorum með aðsetur þarna inn í Fljótsdal, við vorum að reka hestaferðar á hálendinu og fengum erlenda gesti til okkar og þeir voru að koma ár eftir ár, þeir sömu. Þannig að við vorum að upplifa það mjög hvað þeir vildu hér á Íslandi, af hverju þeir voru að koma aftur og þeir voru að upplifa þessa kyrrð, þeir voru að upplifa sig í augnablikinu og það var akkurat það sama og við vorum að upplifa þessum stað. Fyrir utan það að þarna sama ættin hefur búið þarna síðan í Öskjugosinu 1875. Þannig að það hefur aldrei neitt í raun og veru farið af staðnum, þannig að það var svo mikið af gömlum munum og þessáttar sem að við vorum sífellt að rekast á, til dæmis þegar við vorum að taka til í einu herberginu og þá voru milli 20 og 25 gamla saumavélar. Wow. Og ég geti sagt ykkur langa sögu af fólkinu sem að þarna bjó. En þannig kviknaði þessi hugmynd. Við erum svona náttúruunnendur og elskum hálendið og líka sveitafólk og þannig að þetta einhvern veginn bara gerðist. Og var það ekkert mál? Þið takið ykkur upp hjónakotnin hvað frá Reykjavík þá eða? Já. Og færið ykkur set allavega inn í Afdal? Nei, í sjálfu sér ekki. Við erum bæði, ég fædd uppalinn í sveit og Steingrímur maður minn, hann ættaður úr Fljótsdal, þannig við vissum alveg þannig lagað í hvað umhverfi við værum að fara í. Þannig að svo það bara einhvern veginn þannig, þú veist, þegar maður fer svona, við fengum bara einhverja svo mikla ástríðu fyrir þessu verkefni og það bara stækkaði og stækkaði og var alltaf skemmtilegra og skemmtilegra, þannig að En hvar fær fólk meiri upplýsingar ykkur? Því að við náum ekki að dekka þetta allt á nokkrum mínútum. Ég veit hversu stórfenglegt þetta þannig frá hjá okkur. Já, við erum með heimasíðu sem heitir wilderness.is. Við erum á Facebook og fleiri samfélagsmiðlum
og svo náttúrulega bara langbest að bara koma á staðinn, drífa sig austur og keyra inn í Fljótsdal og koma til okkar. Og því það er líka í Fljótsdal, þetta er nú ekki nema 8 tímana hreppur og það er ótrúlega mikil gróska í ferðaþjónustunni þar. Það eru til dæmis 3 sýningar í gangi, það eru 4 veitingastaðir, það eru heitar laugar, það eru 3 gististaðir. Þannig að það er ónáttúrulega Hengifoss, eitt fjölsóttasti ferðamannastaður á Austurlandi. Þannig að það verður engin svikin á því að koma þarna. En út af því að við þurfum að fara að sleppa það fljótlega, sýningin, Grísa, við þurfum að spyrja. Þið voruð að opna nýja sýningu akkurat þarna á sama stað mánaðamótin. Segðu okkur aðeins frá henni. Já, markmiðið hjá okkur með sýningunni að það er að veita heildarupplifun. Fólk má ganga á grasinu, það má snerta. Sýningarnir eru bæði utandyra og innandyra og eins og segja líf í óbyggðum og í jaðri óbyggðanna. Og þetta er svona, upplifunarsýning. Við erum ekki með veggspjöld eða neitt slíkt, þannig að fólki í raun og veru þegar gengur í gegnum sýninguna því er sífellt komið á óvart og með mikilli fræðslu óbyggðirnar og jaðarbyggðir þeirra. Ég held að tíminn sé hlaupinn frá okkur. Við verðum bara að skella okkur að upp þetta. Já, við verðum að taka rúndinn, kíkja í kaffi. Við erum velkomnar. Arna Björg, þakka þér kærlega fyrir komuna.